Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnissaanut ullut marluinnanngortut Saqqarmiu William Jensen Ikerasaarsummiorlu Thomas Inuusuttoq qimmiliviinut alakkarterpagut. William piniartuuvoq, qimminilu unamminissamut sungiusalertarpai. Massakkut qimussiarpallaartannginnama imaanerani piniarneq angalaniarsarisarama januaari ingerlatilaaleraangat tassa qimussiinnalerniarsarisarpunga peqataanissara naatsorsuutigalugu. Tassa massa ullumikkut tungaanut anguniunissaq tungaanut taamatut ingerlarujoortarpunga qimussillattaaniarsaralugu. Williamip qimmiisa ilai qimussimik ingerlaaraangamik aalajangersimasumik inissisimaffeqartarput. Qimmip ilaani sumiikkusuttarami ilaat imannak tatisimaartaramikku taava tamatuma sumiikkusuffiginnittukkajuttarpakka uanga. Taava ilikkartarpaat sumiittarnertik nusulaaraanni tassunga pisarput. Una siulersortuniippoq ataaseq. Taava aamma una takinerpaajuvoq utoqqartannguaq. Ikku marluk aamma siulersortuupput. Una ataaseq atussanngisara aamma siulersortuniippoq. Tappinga qulleq talerpilleriarakku. Anna milattuunnguaq saamerliugami. Sinneri isummamini inissisimasarput. Kisianni aamma nuisaqattaartartupilussuupput ilaanneriarlutik. Qimmeqaraanni ilaqutariittut tapersersoqatigiinneq allaqqunneqarsinnaanngilaq. Taavalu tapersersorneqartarneq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq qanigisanik. Qimmit pisariusorujussuugami taava angalasuulluni soorlu qimmikka. Qimaqasarpakka ullut arlallit taava nuliama imaluunniit meeqqat isumagisassaat pisariusorujussuit taamaakkami. Ikioqatigiinnikkut anguneqarsinnaapput kisianni taamaalilluni. Thomas Inuusuttoq Ikerasaarsummiu nunaqqatini aallartitsisorissavaa, Thomasillu angutaa qimussertartuuvoq. Meeraallungali ataataga qimmeqarami qimussertarpugut taava. Sukkaniuttalermata nunaqqatigut angusarissaartariarmata aamma misilikkusunnikuuara. Sukkanniulluni aallalernermi aallartitsisoqarneq pingaaruteqaqaaq. Iluarnerusarami kisimiingaanniit soorlu nammineq issiaannarsinnaalluni ataaseq akulammiiaasoq ataaseq kipisussaq imaluunniit qanorluunniit. Kisimiinnermi iluarneruvoq. Akulammiiaasoq sunaana? Soorlu allunaasaq anui allunaasartaa maanaartussaammat. Aana ningioqut. Nikkulat. Nikkulat Jeremiassenip qimmikkuata piarai makku. Qimminullu sukasaallutik kalerrisaateqartarput. Nipiliulaartarpunga kisianni paasiunnanngilarsi. Ullumikkut Avannaata Qimussersua ingerlanneqarnissaa aqaguinnanngortoq Vili Siegstad angerlarsimaffiani pulaarparput. Vili, qanoq misigisimavit? Pissanganarpoq. Pissanganarpoq aasiit taama pissanganartuaannartuuvoq taanna unammissut una. Ajutuulaarsimagaanni kingullermeerluni tassa pissanganaqutigiuaannartaramiuk aamma ajutooqqinnissaq. Taamaalilluni una aallarneq taanna pissanganarnerpaajusarami. Taava sinnaataarmat ajorneq ajoraluarpoq kisianni tassa pissanganartuaannartuuvoq. Qasseriarlutit imaluunniit siullermik qanga unammeqataaqqaarpit? Tassa 75-imi unammeqataaqqaarpunga taakkununnga inersimasunut. Tassanngaanniillu ukiut tamaasa. Ukiut tamaasa allugaqarnanga massakkumut ingerlavunga. Tassa 44-ussaannik imaattoq. Sukkanniutissuunga ukiut. Taava Avannaata Qimussersuani siullermeerpoq 89-imi 88-imi aallarteriarluni tassani 25-ussaannik anngorpunga Avannaata Qimussersuani. 75-imi massakkumut 50-iarlunga iluanikuuvunga sukkanniunnerat 106 ilaaffiginikuullunga. Aqagu 107-issaat unammeqataasussaavutit. Misigissutsit suut pigivigit? oqaatigiuminaalaarput kisianni pissangajammertarnerit tamakkulu allat misigissutsit ilaanneeriarlutik sakkortusarput, tassa stressiusinnarsisarput ilaanneeriarluni taava qaangiuttarput. Taava aqagu neriunnartarami aallarluarnissaq tassami ilaquttoorani taanna pissanganarnerpaavilerami. Neriuppunga ilaquttoorpallaarnanga imaluunniit naalanngitsoorpallaarnanga aallassallugu. Qujanarsuaq angerlarsimaffimmut alakkaalaarsinnaagatta aqagulu ingerlalluarna. Qujanaq. Aap, qujanaq, tassa maanngaanniit piareeqqippagut. Itsitsualu kittoraatigaatsiarsimapput, aamma takusinnaasakka nioqqutaraluit nummer 1. Nummer 1 Akinnakkut qangatsiartoq tassuunnguaq tassami maani minutsit marluk missaa naqqinnereerpoq, taava nummer 2 sisugami. Paasiakka nioqqutaraluit nummer 1 tassaavoq. Kittoraatigaatsiarsimalluni, siuangaatsiarlaarsimalluni. Saqqamiik William Jensen, nuigajalissuit nunattatigut. Nummer 2 kinaana paaseqqinnaannginnakku. Kisianni tassa nummer taajorlugu, taajornerani nummer 25, taava nummer 27, aallarfimmi tassa taakku Thomas Thygesen aamma Hans Tue Petersen aamma Akinnakkut sisunermi akorpalupput, kisianni aamma startnummer 1 Abraham Løvstrøm kaajallaffimmi triunikoq uani paaseqqinnaanngilara qanoq inissisimanersoq, taavalu aamma kaajallaffimmi imaannikuugamik nummer 1 William Jensen, Saqqaq, nummer 2 Anton Street, Saattut, nummer 3 Abraham Løvstrøm, Saattut, nummer 4 Thomas Thygesen, Saattut, nummer 5 Thomas Inuusuttoq, Ikerasaarsuk. Aallarnermi ilaqussisimasut marluk uteramik aappaa uninnarpoq, aappaa misileeqqinnikuuvoq. Taakkulu tassa ilaquttoorsimallutik Lars Iversen Qasigiannguit, taavalu aamma Titus Broberg Saqqaq. Titus Broberg ingerlaqqippoq misiliigami, misiliivoq. Taava aamma Asiammiut inuusuttuup aappaa Ungaaq Andersen aamma oqqussaasimallutik uninnarnikuuvoq. Taava aallarneq eqqarsaatigalugu sukkaniuteqataasut toqqartaat, qanoq aallarnerissaarani, aallarneq ajulerluni kingullerpaanngorluni pigami 2 minutsit ingerlareersut ilaanni malikkamigit, taava Akinnakkut majuarnermi 22-aasinnarluni kaajallaffimmi 12-ulluni. Aluu, Linda. Aap. Uani soorlu ingerlaartarneq eqqarsaatigalugu minutsit sivikilliartuinnartuusisut. Tassa ilumoorpoq. Nummer 11, tassa Frederik Mathiassen Ilulissaniit Akinnakkut sisuuvoq aamma. Fari aamma kaajallaffimmi nummer 8-arpalukku. Nummer 12. Nummer 12, Ville Siegstad Ilulissat aamma. 10 iluanut pisimavoq. Taanna aamma siulleq aajuna nuivoq, aat, Linda. Aappi, aajuna tassa siulleq, Avannaata Qimussersuani. Siulleq nuisoq. Viliaatitaat ilaa. Aap, tassa nalunaarutaa malillugit taannaavoq William Jensen. Saqqaminngaanneersoq. Suu, Saqqaminngaanneersoq. Pissangatigisimavarput soorlu aallartikkatta oqartuupput pokalilerlaartoq ukioq manna ajugaassagunut pivittussaavaa. Tassalu ilumut nummer 1-igunut uani Viliaasimaguni taava tassa soorunami aamma immikkut oqaluttuarisaanermi ilannguttussaassaagut taassuma tungaanut. Assorujussuaq torrappoq. Aamma nunaqarfimmiut eqqarsaatigalugu aamma qimusserlaqqittuugamik ilaa. Tassa taamaappoq. Suu. Ikananngitsunukua assorujussuaq. Tassa Viliap misilittagaqarfigereerpaa manna massuma aqqutaa ilaa. Ilaana maani aamma angusarissaartarnikuuvoq Vilia. Tassa aajuna suli taama. Nuak. Apissikkiartorpoq. Tikisartorpoq taaka, qulakkeerpaa tassunga killinnermini naamik tullia suli nunattani nuinngilaq. Suu. Ukioq manna 30-ssaanik unammissilluarnerani Qimussersuup pissartanngoraluttuarluni Saqqamiit William Jensen. Taakku ingerlatippaa kusanamik. Joo. Qasusoorsimanngivippoq. Joo. Soorlu. Talerpiup tungaanut taqittaalaarpoq. Inupparparparparujussuinaasiit ullumikkut ajuupput. Suu, taava nummer 2 nuivoq nunattaninngaanniit. Takusinnaasut iluaqutaralugu aappaluttumik annoraaqarpoq, apeqqutaaginnarpoq kinaassanersoq. Tassa aappaluttumik annoraalik Uummannap sulluata anguniuffiani. Aamma kian malinnaasallugu aajuna nummer 3 aamma nuivoq. Aamma ingerlalluartupilussuulluni. Soorlu taanna aappaluttoqanngitsoq pissanganartua Linda kinaassanerpa. Tassa aajuna apissilerpoq Avannaata Qimussersua 2018-imi. Pissartanngortoq. Saqqamiit. Saqqaminngaanniit. William Jensen. Kakkua Saqqarmiut aammalu maani aamma ilaqutaq maani attuumassuterujuugamik ikinngutitaajuttunut takanna nuannapput. Ilaquttani ulikkaarput tassa aamma tamaat. Talequleraat aajukua. Suu. Suu, torrak William pilluarit. Torrak takutitsilluaqaaq William. William Jensen. Saqqaminngaanniit 2018-imi Avannaata Qimussersua maani Ilulissani ingerlanneqarnerani normu 1-itut apissippoq, kivilerpaat, kivippaat aajuna. Nuanneq tassa. Assorujuk. 2 3-lu tikisartorpoq aamma. Una siulleq. Uummannap sulluaninngaanneertitat, aap, aappaluttumik. Taamaappoq suu, utaqqilaaruk qulakkiilaartigu. Aap. Niels Petersen. Nummer 2-soq aamma apuukkiartorpoq. Tassa 1-itut apissippoq aakani. Una nummer 2-soq, maanngaanniit aallakaatitsimik, nummer takusinnaannginnatsigu kinarpiaava? Nummer 2-soq. Aap, tikilersoq una. Paasivara Anton Stridtiusoq. Anton Stridt. Anton Stridt. Anton Stridtiunngilaq. Una nummer 2-soq. Nummer 2-soq una kinaava? Tassa. Anton Strid, Anton Strid. Aap, nummer 2-ulluni Anton Strid, Saattuniit, Uummannap sulluani anguniarneq nummer 1-iusimasoq. Nummer 3-mi una. Aamma Antut aana kivippaat, Antu aamma takutitsilluataarpoq, siorna Aasianni Qimussersuaqarpoq nummer 3-usinnarluni maannakkut. Nummer 2-uvoq. Suu. Kangaatsiaq anguniuffianeersoq aajuna, qernaluttumik. Thomas Inuusuttoq nummer 3-ulluni aamma tikippoq. Thomas siorna Aasianni Qimussersuaqarnerani nummer 2-uvoq. Massakkut taakku Antullu paarlaatilaaginnarput. Taakku imminut aamma malisungaannarlutik tikipput. Taamaasillutik. Ukua unammipput fire femminngorniuttut aajuku. Naa, kikkunuku. Saivaa kiuninnguaniittup pissanganartumik taakku isiginnaartinniarpaatigut. Kikkunuku tassa. En, to, tre massakkut apissereerput Avannaata Qimussersuani. Ukua massakkut apissilertut imminnut malisungaannarlutik tikikkiartortut. Oqaluttuuffipput ungasilaarami taamaattumik takkujuminaalaarsin. Tassa raatiora ikumatinnarakku. Ja. Taakani akinnarmit. Ammut. Malinnaatittorujoorput. Aajuku aappaluttunik annoraaqarput tamarmik. Tassa Uummannap sulluaninngaanneersut. Firenngorniupput, aappaa tikeqqaartut fireassaaq, taava tassa kisianni unammingaatsiarput. Tamarmik aappaata. Tuttani ammuarlugu aajuku. Aamma sassi aajuna aappaluttumik aamma annoraaqarpoq. Tassa taakku aallaramilli aamma siulliit akornanniissimasut ilaa. Tassa taamaappoq siulleq, fem iluanikkami. Suu. Aappaluttulli arlallit ilumoorputit, suu. Aajuna Uummannap sulluaneersuupput. Aappaluttoq asseqqalaarnitigut. Thomas Thysenikkut Hans Tue Petersenilu. Abraham Løvstrøm. Abraham Løvstrøm. Abraham Løvstrømikkut Thomas Thysenilu. Tikipput. Tikiffimmi qanoq kina siulliunersoq oqaatigiuminaaginnarpoq maanngaanniit kia tassa aappaa fireoghalvfems femmiu taakkua. Una sassiusoq aamma aappaluttumik. Aap, tassa Hans Tue Petersen ukusissat. Aap. Suu. Aamma taanna ukioqqortusiuk aatsi, 63-ilereernikuuvoq. Kuuk, kivittaaq, suu, suu. Kivippaat kinaana. Kivippaat. Aana Abraham Løvstrøm, aappalaat. Abraham Løvstrøm, suu, kivippaat. Suu. Nummer 6, Hans Tue Petersen, ukusissanik. Tassa taakku Uummannap sulluaneersut aasakkut aamma imminnut qanittuaraallutik nuisut. Takusinnaasakka neeqqutarigut taama Qaqortumi annoraaqarput tassa Ilulissaninngaanneerput taakkua. Aap. Suu, nummer 7, nummer 8-lu. Suu. Sukkaniuttut angajullersaat aallarnerlutik lussimavoq aamma takuarput tassa kingullerpaalluni aallarnerluni akinnarmik qaqinermik kialu 22-aasinnarluni kaajallaffimmi nummer 12-nngorluni. Aap. Tassuuna. Tassa aallariarneq aamma taanna apeqqutaasarnermut inissisimaffimmi. Tassa taamaappoq. Suu. Uku arlaleriassagaluarukku imaat aamma takutitsilluarnerujussuusoq qimusserparujussuusoq saneqquasimasoq tassami 12-nngornerata aamma imminermini takutereeramiuk qimussat. Qimussat arlallit saneqqussimagai. Taamaasilluni Avannaata Qimussersuani itsimiissassimut tikittut takuagut aajukulu aamma tikisartortut 7 una, 8-lu. Una saatsinni assersuisoq illuartilaartariaqassaaq. Niels Petersen ukua Ilulissaninngaanneersut kikkuussusersuisigit. Aa, qujanaq. Tassa Frederik Mathiassenikkut Willy Siegstadilu. Top 7 qanoq. Sukkanerit qulit iluaniissinnaanera. Aa, aap, ajunngilaq tassa. Dommereqarpugut taakku tikeraartitsisut. Taakkunanngaanniit pissarsiarissavagut. Tassa kisianni qularnaarpagut qalipaataatigut Uummannap sulluaninngaanneersut taakku tikittuusut. Willy Siegstad nummer 7-ulluni. Aajuna Willy Siegstad tassa Avannaata Qimussersuani utoqqartaalersimasoq. Suu. Nummer 7-aalluni tikippoq takkuummi. Aamma tupinnaqaaq qimussit tiva sinnerlugu saneqqusimavai. Suu, ilaana. Suu. Tassa aamma tusakka malillugit tappavani 15-imut apissippallassimagami kaajallannermi. Suu. Taava una aappaa kinaana? Frederik Mathiassen aamma Ilulissaneersoq. Aap, suu. Takkuuk. Frederik aatsaat siullermeerluni Avannaata Qimussersuani peqataavoq. Suu. Taamaasilluni nummer 8 pissarsiaraa Avannaata Qimussersuani. Suli tikerarput tassa qimussit qassit amigaatigaangat. Arfineq-pingasut tikereermata taava immaqa marlullu uninnarlutik. Marlullu. Sukkasoorujussuaq tikereerput. Qulit missaanni. Suli qimussit 20-t. 20. Amigaatigaat. Neriuppunga aamma perlasisoqarani taakku tikissasut. Naak aamma uniinnartoqaraluartoq. Ilaatigut tamanna aamma pinngitsoorneqarsinnaasanngilaq ulorianarsinnaasarmat. Ila. Tassa taamaappoq. Suu. Pingaarnerpaajuvoq ajoqusertoqarani, annertoqarani, perlataartoqarani. Suu. Naammassi. Tassa inuppassuarpassuarjuinaasut ullumikkut najuupput. Aamma malunnarpoq qungujulasut nuannaartut. Tassa immikkut aamma maluginiartagaq taanna. Suu. Suu, aatsaat nueqqippoq aajuku nummer 9-usussaq, ilaa nummer 9 killippoq. Suu. Aamma Qaqortumi annoqartoq taanna. Aha. Suu. Aamma aajuna malisungaannarluni tunuatungaani. Suu. Ukua ilaqussimasut marluk uterfilaarutigut utaqqiisaa. Aap. Ikinnermik qaqinermik titsillugu Rogeriup 5 missaaniittut tusaraat tassa aamma Lars Iversen nunanngitsumik taava siusissimagaluarpoq assut aamma uppernakullarput taakkua. Una aamma qimussernerup atortittagaat silagimmatigit tamatta akuerisassaasarami. Ila. Assut taava una qaarsuaq. Suu. Tassa aamma immaqa unammersuarnermi pissanganaqutigisartagaat tamakkua pinngitsoortinniarnissaat ilaatigullu aamma. Suu, ja, oqartarnitigut nanngutit imaluunniit tamakkua nanngutaasinnaasut qanoq. Aqqusaarneqassaneq pissangasarput taamaattumik sukkaniuttussat. Tikilertut uku. Tassuuna siulleq oqarnertuut Qaqortumik. Aap, Qaqortumik annoraalik. Annoraalik. Takuneqarsinnaavoq.